بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Къуддиса сирру ХӀасан устарасул Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Гьеб кьезе бегьуларин, цоялаца абула, ай, вирд кьезе бегьуларин, цо-цояз абулила, кьолев чи кисайилан, цогидазги бицуна, гьев кьолев чи гьанже кивин гьев вукӀулев абун, цойгидазги бицуна. Эз абулеб жоялъе накълу кодоб щоларо, ай, тӀехьалдасан накълу, тамашалъи гӀаламат эзул кантӀи гьечӀолъийин абун. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьел харбалги рицун, муташайихунал дагӀбаялъул агьлу жодоца гьал рагӀаби абулел, жал лъугьи жодода берцин рихьа-рихьарал вирдалги гӀуцӀун, жодоца гьел малъун, тӀарикъаталъул нухалъулъ жодоца, ай, цинги бардак абухъе жакъасеб къуялъ, гьелъулъ фитна жодоца хӀазе. Ва жалги бецари, гьединанго гӀинкъари дуниял букӀиялъги, гьединанго цебехъанлъи букӀиялъги, тарихалъ нилъеда чанги бецарурал рихьулелда релълъун. Ва нилъедаги лъазе ккола, Дагъистаналъул тарихалда жаниб гьаб рагӀи абурал чи жал рукӀичӀеллъи гӀараб цӀализе лъаларел гӀадамал, чанги жал рукӀи гӀарабги лъалел, гӀелмуги цӀаларал, жал кутакалдасан цӀакъал тӀукӀал абулел гӀадамалги. Нилъеца нужее гьезул цӀарал рехсулел гьечӀо, къварагӀарав чиясе гьезул цӀарал рехсулел ккола ХӀасан устарас Къуддиса сирруяс Мактубаталъул жиндир авалалда ва гьединанго Танбигьу Саликиналъул 35-абилеб страницаялдаги. Ва нилъ балагьила жакъасеб къуялъ гьез абулел рагӀаби щал рукӀарал абун. Гьез абулан, гьев кьулев чи кисайила вукӀулев, кьезе гьеб бегьуларила напсул мутмаиннаталъул даражаялде щварав чиясе гурунин абун тӀарикъаталъул вирдал. Нилъ балагьила гьанже гьанивехун нилъеца ХӀасан устар Къуддиса сиррулъун, гьанивехун гьесдехун кагътал хъварав цугидавлъун жив Дагъистаналъул бергьарал абулел гӀалимзабасан жив вукӀарав ва нилъецаги цӀайи гьабиларо цунигиясул рахъалдехун, нилъ балагьила гӀелмиябги ва гьединанго гӀакълиябги весабаздалъун кинасул рахъ битӀараб бугеб абун. Гьеб буго нилъедасан диналъги тӀалаб гьабулеб, нилъедасан тӀалаб гьабулеб гьечӀо дие цо фуланав чи вукьула абун ниж гьесда нахъ айин, нижедасан, нужедасан тӀалаб гьабулеб ккола Къуръаналъ: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم», дуе лъай гьечӀеб жоялда тӀад мун чӀугейин абун, «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا» абун, Инсанасдасан цӀехезе бугила рагӀиялдасанги, бихьиялдасанги, рекӀедасанги мун, хӀакъикъаталда Аллагьас дуе кьурал гьел нигӀматал хӀалтӀизарун, гӀелмияб лъакӀалда анищ инчӀищин абун. Накълу нилъеца авалалда бицила, хадуб нилъеца нужее гӀакълиял мисалаби рачила ва хадубехун нилъеца нужее тӀухьдузда рехсулеб щиб жо напс абун нилъеца нужее баян кьела, нилъ рукӀине кӀиявго гӀалимчиясда гьуркьуб букӀараб разногласия нилъеда битӀун бичӀчӀулеллъун, гьеб буго нилъее жакъасеб къуялъги къварараб, нилъ гьечӀого рукӀине дол футболистазул мисалалда цуяб командаялде гьуркьуреги лъун болельщикаллъун хӀалел, хӀакъикъаталдасан нилъ руссизеги руссун. ШаргӀияб накълу халабун нилъеда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьула, жинца умматалда малъулеб букӀаравлъун исламияб дин, гьеб диналъги жаниб кколеб иман, ислам, ихсан, гьел напсул мутмаиннат абулеб даражаялде щун ругищ гьечӀищ абун хал гьабичӀого, чанги гӀалахалда гӀумру арал агӀрабал рачӀулел рукӀарал аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъозда малъулеб букӀиги. КӀиабилебги нилъ балагьани тӀарикъаталъул тӀухьдул халабун, къуддиса сирругьу ХӀасан устарасдасаги, гьединанго гьесдехун никъашалда вукӀарав цугидав гӀалимчиясдаги гьуркьуб букӀараб никъаш халабун, гьев кӀиясдасаго нилъеда вихьула, тӀарикъаталъул истилахӀалда жанив даражаялъ кӀудиявлъун, заманаялъ цеве ватаравлъун, тарихалъ жиндие сикъат чӀезабуравлъун ал-Имаму Раббани, къуддиса сирругьу. 400 соналъ жив цеве вукӀарав бусурбабазул халифат биххичӀеб заманаялъ. Ал-Имаму Раббанияс тӀарикъат малъулеб букӀараб буго мункаратазда ругел гӀадамазда, жиги-жуги риба хӀалтӀизабулел рукӀарал гӀадамазда. Ал-Имаму Раббани, къуддиса сирругьу, балагьичӀо гьев чи напсул мутмаиннаталде щварав вугищ гьечӀищин абун. Напсул мутмаиннат хӀакъикъаталде гьеб ккула, цинги инсан камилаб даражаялде щве. Камилав чиясе тӀарикъат щибабизе камиллъун хадуб, сагъав чиясе цинги дару къварагӀулареб киниги нилъеца нужее гьеб баян гьабизе бугеб. Гьединанго лъабабилебги нилъеда тарих бихьула бищун кӀудияб нугӀлъун букӀараб масъалаялъе. Тарихалде нилъ балайидал, нилъеда чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби, шайихзаби жал ратула жодоца тарбия кьулел рукӀараллъун гӀадамазе, жагьиллъуда гӀумру арал, гьекъулел, мехтулел, кваналел, бикъа-хъамиялда ругел, берцинаб куцалъ жодоца гьезие малъа-хъвай гьабиялдалъун, тазкияталъул нух баян гьабиялдалъун, гьеб гьабулеб куц гьезда малъиялдалъун, жал гьарун гьел гӀадамал камилаб даражаялде, напсул мутмаиннаталъул даражаялде щвараллъун. ГӀакълу халабунани, нилъеда бихьула цуниги больница гьечӀеблъи, унтарав гуруго сагъал гӀадамал жинца къабул гьарулеб. Больницаялдасан мурадго букӀи унтарал чи сагъ гьари. Гьелъ магӀнавиял больницабазда ругел тухтерзаби, устарзаби нилъеца рикӀкӀулел ругунани, унтарал гуруго сагъал гьез сагъ гьариялъул магӀна щиб букӀулеб? КӀиабилебги нилъеда лъазе ккула битӀараб жо битӀизабизе чиясде хӀажалъуларевлъи. ГьетӀараб мах битӀизабизе хӀажалъулеллъи нилъ къебедасде. Гьединанго мекъи бугеб жо битӀизабизе хӀажалъулеллъи нилъ устарасде. Ва лъабабилебги, нилъеда лъазе ккола гӀакъидаялъул тӀухьдузда жаниб рехсулеб рагӀи тахӀсилул хӀасил абун. ТахӀсилул хӀасил щиб жо кколеб? Гьеб ккола цо камилаб жо камил гьаби. Яги къараб муцӀа къай, гьитӀинаб лъимадагицин абунани, левас гьеб муцӀа къайин абун къараб муцӀаялде ишараги гьабун, лъимацагицин абизе бу ацци абун, эмен абун, кӀудияв вац абун, гьаб къараб муцӀа жинца кин къалеб аб къан бугурин абун. Вениса нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда унтарав чи ва гьединанго мунагьазукь вугев чи ва гьесда релълъарал цогидалги гьел хӀажатал ругевлъи тӀарикъаталде ва напсул мутмаиннат абун камилаб даражаялде щварал жал рукӀине кколареблъи, Дагъистаналъул цо-цояз гьеб абулеб букӀаралда релълъун, нижеца жакъа гӀажаиблъи абула киндай, кутакалда гӀелму лъалел рукӀарал, абулел рукӀарал гӀадамаз гъоб рагӀи абулеб букӀана абун дун жакъа хӀайранлъиялда вуго. Гьединанго нилъеда лъазе ккола Ибну ХӀажарил рагӀи. Ибну ХӀажарица Ибну ХӀажаразда жаниб, ТухӀфатул МухӀтажалда жаниб хъвалеб ккола, Китабу Сияралда, рекӀел унтаби ругев чи, ракӀ бацӀцӀалъичӀев чи жив хӀажалъулила, магӀнавиял унтаби тӀаса инарулев чиясде абун, ай магӀнавиял унтаби тӀаса инариялде жив хӀажалъулин абун. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хадурехун рехсезе ругел байтал руго гьадинал, гьабго Хуласатул Адабалда, амарат гьечӀевасе шайхасул хӀажат гьечӀо, ай напсалъ квешаб малъуларев чиясейила, ай камилаб напс бугев чиясе устарасде хӀажалъи гьечӀо, живго витӀун унесе далил хӀажалъуларин, чӀахӀ гьечӀеб хур къачӀазе жанив чи лъугьуларин, чорхолъ унти гьечӀесе дару хӀажалъуларин. Нилъ рилълъулел руго гьабсагӀат нилъеца нужее щиб жо напс абун баян гьабизе. Нилъ гьечӀого рукӀине напс абулеб жо нилъеда бичӀчӀичӀого нилъ рукӀулеллъи, болельщикаллъун хӀадулел, гьав цо устарасул рахъалда цоял, гьав цо устарасул рахъалда цоял, жив-живас Аллагьу акбарги ахӀун, жакъасеб къуялъ гӀадат билълъухъе, цинги жал рукӀине цоцадехун гьесулеллъунги тенкулеллъунги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда ХӀасан устарас абун букӀараб анани, къуддиса сирругьу, гъоб рагӀи, валлагьи, таллагьи, биллагьи, нижеца жакъасеб къуялъ гьеб къабул гьабизе букӀичӀо. Щайин абунани, щайгурелъидал Имаму Раббаниги кин дица гьереси гьавулев, гьединанго ГӀабдулкъадири Сафадий кин дица гьереси гьавилев, жинца байтазда щиб жо напс абун рехсун бугев, гьединанго Къуръаналъул аятги кин гьереси гьабилеб, аварагасул хӀадисалги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кин гьереси гьабилеб. Гьеб гьереси гьабиялда абула хӀужжабиги доб цояб рахъалда рукӀун, гьелда абулеб жо буго доб тагӀассуб абун, фанатизм абун. Я тӀарикъаталда, я шаригӀаталда, я гӀакъидаялда фанатизм бегьуларо, гьеб букӀине цинги шаргӀалъ биччазеги биччаларо. ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалеб ккола гьадинал рагӀаби: «Усика, жинца дуе васият гьабулеб бугила, мин халкъика, ай дур напсалдасан, ихӀзар, мун цӀуне, инна фиркъатагьайила, гьелъ чи ватӀа гьави Халикъ БетӀергьанасдасан, мин халикъил халкъи, халкъ бижарав БетӀергьанасдасан чи ватӀа гьави бугила гьелъ. ФагӀлам, дудаги лъай, инна шиддата, гьелъул кутакила, ашадду, кутакаб буго напсалъул, мин хӀаркъати нирани, жужахӀалъул бухӀиялдасаги, гӀаддата, гьелъул хӀанчӀиги кутакаб бугила жужахӀалъул бухӀиялдасаги, гьелъ напс буго квешаб жо». Гьеб буго ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалеб бугеб, хадуб ГӀабдулкъадири Сафадиясул рагӀаби ккола: «Усика ми нафсик». Жинца дуе васият гьабулеб бу дур напсалдасан, ихӀзар, мун цӀуне, инна ладгъатагьа, гьелъул хӀанчӀила, фавкъа ссагӀири ва анвагӀи ссумумати, жужахӀалъул цӀадудасаги кӀудияб бугила, ай мун гьелде вачулеб букӀиналъ, ва анвагӀи ссумумати, батӀа-батӀиял загьрабазул анвагӀасаги кӀудияб бугила напсалъул хӀанчӀи. Гьел чанго анцӀ-анцӀ щетӀадасаги квешаб абула напс. Гьелъ напс сагъ гьабиялдалъун буго инсанасе талихӀги, напс чуруккутиялдалъун буго инсанасе талихӀ къвеги. Гьелъ абуна Аллагьас Сурату Шамсалъул 9-абилеб аяталда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, къад афлахӀа ман заккагьа», талихӀ бугевлъун вугила жинца гьеб напс квешал тӀабигӀатаздасан бацӀцӀадги гӀицӀги гьабурав чи. ТалихӀ бугевлъун вуго какарал пишабасан жинца гьеб гӀицӀ гьабурав чи, ва къад хаба ман дассагьа, чӀугуги хутӀанила жинца гьеб напс тарбия кьечӀого тарав чин абун. Гьелъ Аллагьас нилъеда тӀамун тун буго, нилъеца нилъер тӀабигӀатал берцинари, ай напсалъул какарал тӀабигӀаталги тӀасайинарун, берцинал тӀабигӀатал гьелъулъ гьари. Нилъеца цӀакъ бахъиялдалъун ва гьединанго рукь гуриялдалъун ва гьелде руго Аллагьас нилъ гьесизеги гьарулел ругел Къуръаналда жанибги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисазда жанибги. Гьелъ напс абидал, напсалъе кӀиго магӀна бачӀулеб бу ал-Имаму Гъазалияс, «ГӀажаибул къалб» абулеб тӀехьалъул ИхӀяалда жаниб бугеб лъабабилеб томалда, гьелъул авалалда рехсулев вугев киниги. ТӀуцебесеб магӀна гьеб ккола нилъее жиб букьараб магӀна. Напс аби ккола кинабниги какаралщинал тӀабигӀатал инсанасулъ ругел данде ракӀари. Гьеб ккола жинца ццин бахъиялъул къуватги, шагьваталъул къуватги, какаралщинал тӀабигӀаталги инсанасулъ ругел данде ракӀарараб, гьелда абула напсин абун, гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб рехсулеб ккола, инсанасул тушман лъабго вугила, лъабго вугила: дуниял, шайтӀан ва гьединанго гьесул напс, ай какарал тӀабигӀатал. Дуниялалдехун дуца рагъ гьабейила зугьдалдалъун, дуца дуниялалдехун ракӀ цӀазе биччангутӀиялдалъун. Гьанже бугеб унти ккола, нилъеда лъазе ккола, хасго жакъа ругел муридзабазда, чӀехӀе-чӀехӀиял устарзабаз абурал рагӀаби гьел гӀам гьабун русуларевлъи, гьел рагӀаби рукӀи фикъгьиял къавагӀидазда релълъарал рагӀаби. Ибну ГӀабидиница хӀашияталъул авалалда хъвалеб буго, къавагӀидул фикъгьия, фикъгьиял къавагӀидал формулабаздалъун шаргӀияб хӀукму-фатва кьоларила, щай гьеб къукъ гьарурал рагӀаби рукӀиналъ жиндилъ выяснение гьечӀел. Гьелъ цо-цо устарзабаз абурал рагӀи, хасго Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, дуниял квералъ гьабе, Аллагь рекӀеца рехсе абураб, гьеб кколаро кинавниги муридасе бугеб жо. Нилъеда лъала, авалалда нус-нус гурони гьабуларо муридасул хъатиниб миллионал ругел заманиялъ, дол миллионазул унти батӀа-батӀиял загьрабазда хъвахъвадулев чиясул перчаткабиги тӀад хвечӀого, цӀунакъуниги гьабичӀого, гьуруздасан букӀа, гьединго тӀумалдасан букӀа, черхалъубе лъугьулеб киниги, рес гьечӀо гъол миллионал рекӀелъеги лъугьун, рухӀ бахъиялъулъго гъурущ-гъурущ абун жив лъугьинчӀого гаргадизе. Досул рагӀи ккола жодода ракӀ Аллагьасде буссизабизеги кӀулел, кверал дуниялалдаги чӀезаризе кӀулел гӀадамазул хӀакъалъулъ бугел рагӀаби, гьеб кколаро авалалда ругел муридзабазе ругел рагӀаби яги ахиралда ругел тӀарикъаталъул натижа хӀасуллъичӀел муридзабазе ругел рагӀабиги. Къуддиса сирру СагӀид Афандиясухъе вачӀарав ккула цо къуя жиндирго цевесев гӀагарав чи, дов вукӀула хур-ахал гӀемер гьарулев чи. Гъос гъосдехун вуссун абула жиндайила рабитӀа абизе кӀулеб гьечӀин абун. ТӀарикъаталъул устарзабаз малъухъе, устарас гъосдехун вуссун абулеб бу цо дагьабги цӀикӀкӀун хурзал рекьейин абун. Мисал бачулеб бу КамАЗ, КамАЗалъул будка букӀула, гьеб будкада тӀад лъулеб мисалалъе бусани, 100 ящик те букӀине. 100 ящик помидори лъураб заманаялъ гъуба ухтералъул лъезе бакӀ хутӀулищ, КамАЗалъул будкаялда хутӀуларо. Ракьалъеги гьединанго бугӀун нилъеца гъоб цӀезабураб маха дуниялалъул помидоралъулги, дуниялалъул хурзабазулги, дуниялалъул банказулги, дуниялалъул миллионазулги, цинги цо уголалда бугӀун къазабураб гъос Аллагь абулеб рагӀи киб къазабулеб абун миллат гьечӀого, цинги гъосие къварагӀула гъов КамАЗ будкагун цадахъ Аллагь, Аллагьин абун ахӀделев вукӀизе, нилъеда лъала гьеб букӀуларевлъи, тарихалъ гьединаб жо чӀечӀо. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам буго: дуца дур ракӀ чӀубуго гьабе агъяраздасан, Аллагь гуревщинаб жоялдасан, дуниял букӀа, кӀудулъи букӀа, бетӀерлъи букӀа, ямлаугьу бил магӀарифи вал асрар. Дур ракӀ цӀезе бугила асрараздалъун, балъголъалабаздалъун, Аллагь лъаялдалъун цӀезе бугин абун. Щай жакъа нилъер ракӀал цӀуларел? Щай нилъ рукӀулел жакъа гӀисин лъималазда ричӀчӀулел жалги лъалареллъун? Муридзаби ругониги камилаб даражаялде щваралин абулел, щай нилъеда гьеб лъалареб? Щайгурелъидал, нилъеца гъоб ракӀ дуниялалъул цӀезабун букӀиялъ, сунца нилъ гъолде ккезарурал? Гъолде нилъ кквезаруна, нилъеца хӀур чӀвазе доб тӀарикъатги реклама халабун полкаялда тӀад лъун тун, дуниял лъухьизе, дуниял цӀвакизабизе нилъ лъугьиялъ. Гьелъ рачана нилъ гьелде. Гьелъ хвана нилъер къимматги, жакъа къуялъги хулебги бугеб, хвезеги бугеб, нилъеца «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» кӀалалъги абун, ракӀ гъурщидеги дуниялалъул кӀудулъиялдеги буссизабураб заманаялъ. Гьелъ дуниялалъул зугьд букӀине кколила. ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб, инсанасул тушман лъабго бугила: дуниял, шайтӀан, напс. Дуниялалъул зугьд букӀине кколила чиясул. Жинца жиндир напс гьаби, дуниял тӀаде бачӀаниги тӀаса аниги ургъел гьечӀеблъун. ШагӀрави абун Египеталъул гӀалимчияс бицулеб ккола, рахӀимагьуллагьас, битӀараб рагӀи. Зугьд кколила дуе цо гӀарац кьезе бугев бечедав чи вачӀулев вугониги, мискинав духъе гьубуллъухъ вачӀулев вугониги, дур черхалъе хӀал хисунгутӀи, нилъ гьедин рукӀулищха? Мискин чи вачӀулел заманиялъ нилъ кин вукӀулел, джип-мерседесаздаги ва гьединанго чӀехӀе-чӀехӀиял гӀарцалги ругел гӀадамал тӀаде рачӀулев маха нилъер хӀал кинаб букӀулеб жив-живасда лъала, жинди-жиндир хӀал, дида дир хӀалги лъаларищха? Ва мина шайтӀани, шайтӀадасаги мун цӀуне, бимухалафати, гьелде данде ккунгутӀи гьабиялдалъун. Ва мина нафси, нафсалдасанги мун цӀуне, битарки шагьавати, шагьватал теялдалъун. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам ккола, дуе цо жоялда гьуркьубила, батӀа бахъизе лъангутӀи лъугьидал, гьабунидай лъикӀ, гьабичӀогодай лъикӀ абун шаргӀалъ бегьулеб кӀиго жоялда гьуркьуб, кинабде тӀаса бищун лъикӀин абун, мун балагьейила напсалъе кинаб букьулищелин абун. Мун ахӀулев вуго кӀиго бакӀалде, цо бакӀ буго бечедал чиги рачӀулел, хӀакимзабиги рачӀулел, диниялги рукӀа авторитетал, дунявиялги рукӀа авторитетал, мун гьечӀониги гӀемерал вагӀза-насихӀаталги рукӀулел дура, гьаб цуяб рахъалда бу цоги бакӀ, мискинаб, язихъаб, гӀадамал жагьиллъуда ругел, гӀадамал жинде рачӀулареб, дуеги ахӀулев вуго. Мун балагьила, напсалъе кина рахъалде ине букьулищин абун, напсалъе букьулеб рахъги тун, напсалъе букьулареб рахъалдехун айила мун. Гьеб бу нилъеца жакъасеб къуялъ гьабизе кколеб жо, нилъ нилъер напсалда тӀад бергьизе кканани. Гьединанго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда 3-абилеб том, 60-абилеб страницаялда рехсулеб ккола: «Ман иставлат гӀалайгьи нафс», Щив чи вугониги напсалъ жинда кверщел батун, صار أسيرا, жив лъугьулила асирлъун, пленниклъун, في حب شهواتها, гьелъул шагьватал рукьиялъулъ. Динияб оболочкаялда букӀа гьеб, гӀемер ругел гьел жакъасеб къуялъ гьарулел жал, миллионал хвезарунги гьарулел гьел, дунявияб оболочкаялдалъун рукӀа гьел. محصورا في سجن هواها, напсалъул гьаваялда жанив ккуравлъун вукӀула. مقهورا مغلولا, гудурал раравлъун, жинда хӀал гьабуравлъун вукӀула. في يدها, напсалъул хъатикь. تجره حيث شاءت, бокьа-бокьаралъуве напсалъ вачулев. فتمنع قلبه من الفوائد, нахъги чӀвадулев напсалъ гъов чӀехӀе-чӀехӀиял пайдабасан. Щай жакъа нилъеда Къуръан бичӀчӀулареб? Щай жакъа нилъеда хӀадис бичӀчӀулареб? Щай жакъа нилъеда имамзабазул калам бичӀчӀулареб? Щай жакъа нилъеда чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби, шайихзабазул калам битӀун бичӀчӀулареб? БичӀчӀулебги нилъее бокьухъе гурони гъо бичӀчӀулеб гьечӀеб? Гьеб кинабго ккола ал-Имаму Гъазалияс, لكون قلبه, гьесул ракӀ букӀиналъе гӀоло, مرعى الشياطين, щетӀаби хьвадулеб бакӀлъун. ويروى, бицулеб кколила, أن امرأة العزيز, ГӀазизил чӀужу, قالت, Зулайхаца абунила Юсуф гӀалайгьиссаламасдехун. Цинги Юсуф гӀалайгьиссаламас Египеталъул хазаиназда, хазинабазда кверщел батун хадуб, жив гьелда тӀад, жив ханлъун лъугьун хадуб, ва жиндир хъатикье кинабниги амру-ишги ккун хадуб, Юсуф гӀалайгьиссалам ине вукӀанила кӀудияб парадалда, 10 000 чи чӀехӀе-чӀехӀиял, жиндир мамлака, жиндир хӀукуматалъул жинда цадахъ улеб парадалда. Цинги Зулайхада гъов вихьидал, цо къуя жодор лагълъуда вукӀарав вас маликлъун жив вахъун ханлъун, Египеталъул хазаинал жиндихъе ккун, жинца абулила: سبحان من, гьев Аллагь жинца вацӀцӀад гьавулила цогидаз гьарулел мекъиял сифатаса, جعل الملوك, ханзаби жинца гьарурав, عبيدا, лагъзаллъун, بالمعصية, гӀисяналдалъун, وجعل العبيد, лагъзалги жинца гьарурав, ملوكا, ханзабилъун, بطاعتهم له, жал гьев Аллагьасе мутӀигӀлъиялдалъун. إن الحرص, хъагӀи, والشهوة صيرا, гьеб кӀиялъго, хъагӀиялъги шагьваталъги гьарунила, الملوك, ханзаби, عبيدا, лагъзаллъун, وذلك جزاء المفسدين, гьеб бугебго ракьалда фасалъи гьабулел чагӀазул жаза. Щай жакъасеб къуялъ нилъер къиммат хвараб? Щай гурелъидал нилъер хӀирсги шагьватги цӀикӀкӀун. Ва дуниялалъул агьлуялда нилъги рихьун учузго русизе кӀолел чи рукӀи. Нилъеца нилъерго рамка къацӀцӀунунгутӀи. Ва нилъехъ бугеб Аллагь лъайги, ва гьедингоха диниял гӀелмабазулги нилъеца къиммат гьабунгутӀи, ва чияхъ бугеб дагьал къуябазул дуниял нилъеда кӀудуго бихьиялъ, Аллагьас нилъ гьаруна хӀакъикъаталда Зулайхаца абухъе عبيدا, лагъзаллъун, дол лагъзалги мулукаллъун гьарун. Гьелъ абуна Инхус ГӀали-хӀажияс, рахӀимагьуллагьас, байтазда жаниб: «ЛахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи, лагъзал узден лъаниги узденлъун вахъуларо», – абун. Гьелъ инсан хӀакъикъаталда жив гьечӀо кӀанцӀун вахъун напсул мутӀмаиннаталде щулев инсан, нилъеца дарсил авалалда бицухъе жив цинги тарбиялъулъе лъугьинеги кколарев, жинца жиндир напс къачӀазеги кколарев. Аллагьас инсан вижулев заманиялъ инсан гьавун вуго жиндилъ ункъго мукъсан лъалаби ругевлъун. Вижулев махалъго ще инсан вукӀиналъ гӀаламул амралдасанги гӀаламул халкъалдасанги кӀиябго данделъун вижарав. Гьелъ устарзабазул тарбия муридасе букӀула гӀаламул халкъ бацӀцӀад гьабиялда тӀад, ва гьединанго гӀаламул амриялъул рахъги жиндилъ инсанасулъ камил гьабиялда тӀад, ай гьебги бацӀцӀад гьабиялда тӀад, гьеб куцалъ. Мисалалъе босани, ункъго мукъсан лъалаби инсанасулъ ругел, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда гӀатӀид гьабун жал рехсулел ругел, тӀуцебесеб ккола инсанасулъ рукӀи жанавариял сипатал: кьаби, хьами, бахъи, гьеце цогидаб, Ва кӀиабилеб ккола хӀайванияб шагьват, хӀирс, цинги цоги-цоги хъагӀи, хъантӀи, гьеб ккола хӀайванияб. Гьединго ккола сифату шайтӀания, щетӀадул сифатал. ЩетӀадул сифатал щибин абунани квешлъиха, макру, хӀила, гукки. Гьединго ккола ункъабилеб ас-сифату ар-раббания, инсан гӀаламул амралдасанги жив гӀуцӀарав вукӀи халабун, цинги «Ва ясъалунака гӀанир рухӀ, къулир рухӀу мин амри Рабби» абун аяталда рехсухъе, инсан вукӀи кӀудулъи букьулев, бетӀерлъи букьулев, хаслъи букьулев, жив батӀа-хъачӀеб букьулев, хӀакъикъаталда гьел ругел кӀудулъиги, тӀадегӀанлъиги, хаслъиги Аллагьасул сифатал. Аллагьасул амруялдалъун рухӀ Аллагьас инсанасулъе биччараб букӀиналдалъун, инсанасулъ ругел хӀакъикъаталда гъол сифатал, амма гъол сифатал жиндир рамкада чӀезабизе кколеб. Ункъабго сифат инсанасулъ букӀине кколеб, пиччини жаниб, цӀа киниги, газ киниги, нарт киниги, амма букӀине кколеб доза халабун цӀикӀкӀизе течӀого, цӀикӀкӀанани, нилъеда бихьула пиччица рукъ бухӀизабулеблъи, цӀа ккезабулеблъи, балагьалъукье ккезарулеблъи. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги Аллагьас инсанасе гӀакълу кьуна, гьеб ункъабго сипат жинца регулировать гьабизе, рекъезабизе, жиб-жибалъе букӀине кколеб доза жинца хӀалтӀизабун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ццин бахъи тӀубан лъугӀизе бегьуларо, лъугӀанани инсан лъугьула даюслъун хъизан агьлуялда мункараб жо бихьаниги, щибго жиндир ццин бахъиго гьечӀев. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жиндие хӀакъавлъун, алжаналъул муцӀида хъван бугеб, мацӀихъанги даюсги алжаналъуве лъугьуларин. Даюс щивин абидал аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, асхӀабзабаз, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хъизан агьлуялда мункараб жоги бихьун вуцӀцӀун чӀарав чи жакъа чан гьел гьечӀел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго инсанасул къасд хьул гьечӀунани, инсанас букьараб жо тӀалаб гьабилищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъолъиеги гӀурхъи къварагӀулеблъи, ццин бахъиялъеги гӀурхъи букӀине кколеблъи Аллагьасе гӀоло бахъун, напсалъе гӀоло бахъичӀого. Аллагьасе гӀоло бахъулебги жиндир гӀурхъуда Аллагьасги аварагасги бихьизабураб куцалъ, гьединанго шайтӀаниял сифатал, макру, хидагӀ, хӀила, нилъеда лъала какарал сифатал рукӀи, амма рагъулъ нилъеда лъала макру къварагӀулеблъи, рагъулъ нилъеда лъала хӀила къварагӀулеблъи, гьечӀунани гьавила дун абун тушманасда цеве щуго уларевлъи, амма гьелъиеги гӀурхъи къварагӀулеблъи. Ал-истилау раббаниял сифатал ругони, тахассус, тафарруд, ва гьелги нилъеда лъазе ккола гьебги гӀакълуялъул нухалда инсанас жиб нухда бачизе кколеблъи. БетӀерлъи жиндица тӀалаб гьабунгутӀи тӀаде ккун хадуб жинца, Аллагьас жинда тӀад гьабун хадуб, Аллагьасукьа хӀинкъун жинца гьеб нухда бачи, тӀалаб гьабунани жиндалъе аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, СахӀихӀул Бухариялда жиб бугеб, щив чияс жо тӀалаб гьабуниги, Аллагьас гьев гьелде тӀамун толила жиндир рахъалдасан, магӀунат, тавфикъ гьесие гьечӀого, гьелъ нилъеда жакъа гӀемерал рихьула гьарулел жал диниял, дунявиял, амма тавфикъ нилъеда бихьуларо. Чан ругел исламский партияби, чан ругел исламский учрежденияби, чан ругел исламский управленияби, чан ругел цинги исламский заведенияби, чан миллионал, миллиардал хулел гьелъие дуниялалъул рукъуб, велдаго цадахъ нилъеда бихьула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, уммат кинаб даражаялде жиб рещтӀун бугеб абунги. Гьеб кколаро нилъ кутакалдасан цӀакъал рукӀун, нилъер напсал камилал рукӀун, нилъер цо кутакал тарбияби рукӀун, нилъ цӀакъ Аллагьасукьа хӀинкъулел рукӀун ва цо-цогидаб куцалъ. Гьеб ккола нилъеца Аллагьасул амру къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун тулеб букӀи ва нилъ я Аллагьасул амруялда нахърилълъунгутӀи, я Аллагьас нилъее кьураб гӀакълу хӀалтӀизабун, гӀакълияб кунчӀи, нур гвангъизабун, Гьелъ нилъеда бихьизабулелда нахъ нилъ унгутӀи, напсалъ бецц гьарун, хӀуббу рияса ва хӀуббу дунья, дуниял букьиялъги бетӀерлъи букьиялъги бецц гьарун, нилъ улел рукӀин нилъер шагьватазда нахъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва гьаниб напс абидал, гьелъул чанго даражаби руго тӀухьдузда жаниб рехсулеб, хасго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб. ТӀуцебесеб кке напсул аммара, жинца квешалдалъун амру гьабулеб напс. Ва кӀиабилеб напсги напсул мусаввила, жинца нахъ тӀамулеб напс, метер тела хъалиян. Ва гьединго хадуб цо анкьидасан тела хъалиян, яги метер тела гӀаракъи ва гьелда релълъараб цоги-цогидаб квешаб гӀамал. Ва напсул лаввамат, гьеб кке жинца инсанасда гӀайиб чӀвалеб, пуланаб дуца гьабуна квешаб, мун Аллагьасукьа хӀинкъуларищин абун. Ва напсул мутӀаввагӀа, гьеб ккола инсанасе мутӀигӀаб напс, амма мутӀигӀлъиялъулги нилъеда даражаби рихьула. Ва щуабилеб ккола напсул мутӀмаинна, дов Дагъистаналъул цӀаларав чияс ХӀасан устарасда абураб напсул мутӀмаинна, гьеб напс ккола жиндир рекӀеда нур бараб напс ва какарал тӀабигӀатаса жиб бахъизеги бахъараб, берцинал тӀабигӀатазулъ жиб рахӀаталда гӀодов биччанги жиб бугеб. Нилъеда лъазе ккола гьединаб напсалъе, щуабилеб даражаялда жиб бугеб напсалъе устар къварагӀуларевлъи, устар къварагӀулевлъи, хӀакъикъаталда камилаб гуреб напсалъе, квешалдалъун амру гьабулеб напсалъе, нахъ тӀамулеб напсалъе, цинги нилъеда лъазе ккола щуабилеб даража чиясе кӀанцӀун бачӀуларевлъи, церехун жинца хӀалтӀаби гьарун гуруго, тӀарикъаталъул устарасул тарбиялде лъугьун ва рукӀине кколел шурутӀал-арканал жинца тӀарикъаталъул цӀунун, этика-адабалда жив нахъ ун, дуниялалъул хӀажат гьечӀеб жо бакӀаризе лъугьинчӀого жинца ракӀ цӀунун, ва цо-цогидабги нилъеца нужее жиб бицунараб. Гьелъ напс чиясда лъазе ккола, гьеб лъай Къуръаналъги бицулеб бу тӀадаб букӀи, хӀадисазги бицулеб бу тӀадаб букӀи, лъалареб жоялде данде чиги кин вагъулев? Цин напсалъул квешал тӀабигӀатал лъазе ккеларищ, вал квешал тӀабигӀатазда данде чи чӀезе кканани? Гьелъ абула, напс лъай гьеб кколила Аллагь лъайин абун. ТӀухьдузда жаниб гьеб ал-Имаму Абу ХӀанифа имамасде гӀунтӀизабулебги ккола: «Ман гӀарифа нафсагьу», щив чи вугониги жинда жиндир напс лъан, «гӀарифа раббагьу», гьев кколила жинда жиндир Халикъ БетӀергьан лъарав чийин абун. Гьелъ хъвала къагӀида: «Ма ла ятиммул важибу илла бигьи, фагьува важибун». Цо тӀадаб жо цоги жоялдалъун гурони тӀубалеб гьечӀунани, доб цогидаб жо тӀадаб жиб гьечӀониги тӀадаблъун лъугьулила, гьаб тӀадаб долдалъун гурони тӀубалареб жиб букӀиналъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго нилъеда лъазе кколеб жо. Ва нилъедаги лъазе ккола, анбиял-русулал Аллагьас жал ритӀичӀеблъи лъай бугел, напсул мутӀмаиннаталъул даражаялда ругел гӀадамазухъе, анбиял-русулал Аллагьас ритӀи жагьилаб къавмалъухъе, ва гьелъ жодоца барччизе ккеги, гьеб жагьилаб къавмалдасан гӀемерал захӀмалъалабиги, гӀемерал заралалги. ТӀаифалъул къиса нилъее машгьураб буго. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ТӀаифалъул гӀадамазул хӀакъалъулъ гьабураб дугӀа ккола, квешаб дугӀа гьабичӀо нилъеца гӀадинан, жакъасеб къуя цоцае квешаб гурони гьабулареб. Аварагас гьабураб дугӀа ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аллагьумма гьдигьим», БетӀергьан Аллагь, дуца гьел тӀуритӀе, «фа иннагьум къавмун ла ягӀламун», гьеб бугила къавм жодода лъаларел абун. Суратул Бакъараялъул 129-абилеб аят ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Раббана вабгӀас фигьим расулан мингьум», Ибрагьим гӀалайгьиссаламас КагӀба бан лъугӀидал жинца гьабураб дугӀа ккола: «БетӀергьан Аллагь, дуца гьаб Маккаялъул агьлуялда гьуркьусан, дур рахъалдасан чапар рещтӀинавейила, ятлу гӀалайгьим аятика, дур Къуръан гьазие цӀалулев, ва югӀаллимугьумул китаба вал хӀикма, Къуръан гьазда малъулев ва гьелда жанир ругел дур ахӀкамалги, ва юзаккигьим, жинца гьелги рацӀцӀад гьарулев». Али ГӀимраналда бугеб гьеб аяталъе тафсир гьабулеб ккола: «ютӀагьиругьум», жинца гьел рацӀцӀад гьарулев абун, «миназ-зунуби», мунагьаздасан, «иннака антал гӀазизул хӀаким». Мун вугила, БетӀергьан Аллагь, кинабниги кверщел хъатикь бугев, кинабниги жоялда тӀад вугев, ай магӀнавияб тӀадегӀанлъиялъ, ал-ХӀакиму, кинабниги ишалъулъ хӀикмат бугевин абун. Ва гьаниб нижее ахир гьабун дарсил абизе букӀаралдасан ккола. Цо-цоял лъугьине бегьула, руго гьединалги жакъасеб къуялъ гӀадамал. Лъугьине бегьула, ХӀасан устарасул тӀехь гӀоларищ, эб баян гьабизе цинги лъида кӀулеб, цинги эб баян гьабизеха хӀажалъулищ, цинги велда релълъарал гӀемерал маргьаби рицизе лъугьулел жагьилал гӀадамал гӀемерал руго. Гьеб кинабго ккола лъавукълъи, ва кинабго ккола гӀелму гьечӀолъи, ва кинабго ккола гӀелму гьечӀогун цадахъ гӀалимавлъун хӀазе лъугьи. ТӀарикъаталъул рахъалда вугев вукӀа гьев, батӀалъи гьечӀо нижее. ШаригӀаталъул рахъалда вугев вукӀа гьев, Къуръан-хӀадисин кӀалъалев вукӀа гьев, кинабго унти ккола гӀелмуги гьечӀого гаргадулел попугаязул заман нилъер букӀи. Бокьараб жоялъе гӀалимчиясул хӀужжа букӀине ккола. Имамзабазул калам, гьединанго имамзабазул мазгьабалда ругел чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабазул калам, накълуги гьечӀого жив-жив чи жинди-жиндир пикру-араал рицизе лъугьун, хун буго жакъасеб къуялъ бусурбабазул иш. Багьжату Санияталда хъвалеб ккола лъабабилеб страницаялда, басрияб нусхаялъул: «ИгӀлам, дуда лъайила, айюгьа тӀалиб, ле гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалиб», гьеб хъвадулев ккола Халиду Багъдадиясул, къуддиса сирруясул, маъзун МухӀаммад ал-Хани, къуддиса сирру. «Анна кутуба тӀарикъа», тӀарикъаталъул тӀухьдул, «касиратун», гӀемерал руго, «вадихӀатун», баяналги руго, «шагьиратун», машгьуралги руго. Валакин, киниги, ла будда, чара гьечӀила, кама къала багӀзугьум, гьезул цо багӀазалъ абухъе гӀалимзабазул, ликулли гӀасрин, жиб-жиб векалъ, мин мутаржимин, гьел церехун аразул калам баян гьабулев чиясдасан, ютаржиму калама агьлил гӀаср, аллази къаблагьу, жинда церехун рукӀараб гӀасру векалъул гӀадамазул калам, жив вугеб векалъул гӀадамазе баян гьабулев, хӀатта яфгьамагьу агьлул гӀаср, жив вугев заманиялъ ругел гӀадамазда гьеб бичӀчӀизе, аллази багӀдагьу, хадур ругезда. Лавла гьаза аллази закарнагьу, гьаб нилъеца рехсараб жо гуреб анани, ма касурати тасанифу, тӀухьдул гӀемерлъизе рукӀичӀила, ва балагъат гьазал хӀад, гьаб даражаялдеги щвезе рукӀичӀила, Къуръан-хӀадисалда хадув чан мили-миллион тӀухьдул ругел, лианнал китаба ва сунна, Къуръан-хӀадис, мутакафилани, жиб кӀиябго гъуркье чӀараб бугила, би баяни жамигӀил ахӀкам, кинаниги ахӀкамал баян гьариялдалъун, амма жиб-жиб гӀасруялъ гӀадамал рахъулел рукӀиналъ гъоб бичӀчӀуларел, гьелъ хӀажалъанила гӀалимзаби гъоб баян гьабиз. Гьелъ нилъеда бихьула РафигӀиясул МухӀаррар кин ал-Имам Нававияс къукъ гьабураб Мингьажалде ва Мингьажги кин къукъ гьабураб Закариял Ансарияс Мангьажалде ва кин Мингьажалда тӀад шурухӀал гьарурал ва кин Мангьажалда тӀад шурухӀал гьарурал, цониги къарнуялъ гӀалимзаби гӀодор чӀун гьечӀо, жакъа нилъер къарнуялъги хӀалтӀулев чи хӀалтӀулевги вуго, кеп босулев чияс кепги босулеб буго, ат-душийин абухъе. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъги кинаниги ХӀасан устарасул тӀухьдул, Сайфулла Къади къуддиса сирруясул тӀухьдул ва цоги-цоги гӀалимзабазул тӀухьдул, киналго хӀажалъиларищ гьаниб МухӀаммад Алханияс хъвавухъе нилъеца гӀатӀидго баян кьеялъе? Нижее цояс бицулеб буго, цоясилаб гӀурусалъ перевод гьабураб бихьанила жинда, цинги устарасейин, сужда гьабилин, лагълъи гьабилин азарго батӀа-батӀияб прямой переводазда, нилъеда лъала гьединан жинца хӀалтӀи гьабунани дин чӀунтизабулеблъи ва гъозул рагӀаби жиб-жибаб жакъасеб къуялъ баяналде хӀажатаб букӀи, жакъа къуялъ ругел шагьватазул, лаззатазул лъималаз жодор-жодор лаззат халабун гъоб бусичӀого букӀине. Нуеца халабе, банкалги рукӀичӀеб гӀасру, базаралги рукӀичӀеб гӀасру, Эмиратазда щвезегӀан руччабиги хьвадулел рукӀичӀеб гӀасру, бусурбабазда гьуркьуб гӀадлу-низам тартиб букӀараб гӀасруялъ хъвараб жо, жакъа банказулги цӀураб, рибабазулги цӀураб, шуба-хӀарамалъулги цӀураб, супермаркетаздасан гурунани кваналареб агьлуги лъугьараб агьлуялда дозул калам бичӀчӀизе бугищ? Жакъасеб къуялъ варагӀ-такъва бугел гӀалимзабаз гӀелмияб лупаги бусун дозда бихьизабун гуруго, ле, гьалъул магӀна гьаб бугойин абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо жакъасеб къуялъ, жакъасеб къуялъ гӀалимзабазе дуре гьанир руссизе бакӀ гьечӀо. Гьелъ неца гьеб рахъалдасан Шамалъул гӀалимзабазе ва цоги-цогидазеги лъикӀаб къимат кьула. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс чан кьечӀеб дарс машгитахъ, цохӀо ШархӀул ХӀикам, гьес гьабуна лъабго раундалда лъабго нухалъ. Жиб-жиб гьеб хӀикамалъул дарс бахана 200 дарсиде, общий бахана лъабго раундалда цӀалараб дарс 600 дарсиде, маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан, ахиралда хвезегӀан цебе щуго томалъул тӀехьги биччана шархӀ хӀикамазул. Нилъ рекъарал гьечӀищ нилъеца гъодинал хӀалтӀаби гьаризе, нилъеца тӀарикъатго тӀарикъат, тӀарикъатго тӀарикъатин абун, нилъеца гъоб бицулеб букӀигун цадахъ. Гьединанго нуж балагье цоги чан томал хъван ругел жакъасеб къуялъ гӀалимзабаз. Нилъ ще жакъа бегьулари гъодин хӀалтӀизе? Къуддиса сирру СагӀид-афандияс нижедаго цебе абураб ккола, Дагъистаналъул цо лъикӀав гӀалимчиясул бицулаго, гӀемер тӀарикъаталъул къисаби лъалев чи гъов вукӀанила, хвезегӀан цебе 30 страница гурони гъос хъвачӀила, кинабго хабалъе бусун анин абун. РачӀаха киналго инин, хабалъе бусун гӀелмабиги, нахъе рачарал руччабазул мухъги телин. Гьедин вукӀайиланищ нилъеда аварагас малъун бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, яги гьединищ васият гьавун бугеб, яги «баллигъу гӀанни валав аятан» абун, гьебищ нилъедехун хитӀаб гьабун бугеб? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, жакъасеб къуялъ халкъалъул жагьиллъиялъухъги балагьун, гӀалимзабазе бусада бетӀер лъезе заман гьечӀо рахӀат бусун, нилъее аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъулги диналъулги ургъел бугелъул нилъ ругунани. Амма нилъеда гьеб бихьуларо. Кив вугевав? ГӀумраялъ. Кив вугевав? ХӀежалда. Кив вугевав? Лъававиле чӀужу. Кив вугевав? Тулана бизнесалда. Гьа, щив асул ккарав? Хвана. Хадуб щиб тараб? Йохъ. Гьебила мазгьаб. Уй. ТӀухьдул хъвадулевщинавги гӀемерисев гӀелму рагӀалде щвечӀев чиги вукӀула, ва гъав гӀелму рагӀалде щвечӀев чиясул жиндир гӀелмуялда рекъараб букӀинарищ гъос тӀухьуда жаниб лъураб жоги, жиндир бугеб гурони чияс кьолареблъидал. ГӀарабазул къагӀида буго: «Факъиду шайи ла югӀтӀи», жиндиего гьечӀес чие кьоларин абун. Гьелъ гӀалимзабазе, цӀаларазе хъулухъги гьабизе ккола. Цинги гъол хъулухъалги нилъер гьечӀо, кинавниги чи лъугьула жинца гьабун цо хӀалтӀи бичун, хисун, даран-базар гьабун, гьаб хӀан, доб хӀан жо хӀазе, нижедаго цояс абуралда релълъун жинца цо тӀехь хъван бугил гьанже гъобги бичун жиндие машин бусизе гӀарац щулин абун. Нижедаго цебе. Гьеле ккун жакъасеб къуялъ нилъер иш, даран-базар, бизнес, кеп-гӀуркь, ва гьедин къварагӀун нилъе исламияб динги нухда бачизе, гӀадада тӀаде тӀамулеб балагьал Аллагьас нилъеда тӀадеги гьечӀо, цинги гьел балагьал сундалъун нилъеда тӀаде рачӀулел абун нилъее бихьизеги бокьун гьечӀо. Аллагьас нилъее хӀакъикъияб бихьи кьеги, хӀакъикъияб бичӀчӀи кьеги ва нилъее кьураб бичӀчӀи-лъаялда рекъун хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. ХутӀараб нилъеца тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.